comme ça? Perfecto. Le patient, dès son arrivée sur le site, prévient de son arrivée. On lui dit où se garer, de ne pas sortir de son véhicule, on vient le chercher. Vous disiez, et la 36. Une fois qu'elle est rentrée, elle va directement dans le SAS dans lequel elle sera examinée, elle sera prélevée. Une fois que c'est fait, une fois qu'elle a répondu à toutes nos questions, qu'on l'a examinée, on lui donne les quelques conseils, notamment ceux du confinement avant de recevoir son résultat, et elle repart par une autre porte de sortie identifiée. Oui. Prochain malade. On va travailler juste un petit peu la porte ouverte, comme on avait parlé tout à l'heure. On va essayer si le... On ne le reconnaît pas, hein. On ne le reconnaît pas. Nous, sommes de l'intéressement, on ne va pas le reconnaître. Ouais.